merdia. Den siguiente rato nos ta bay repasa noticianan di ayera 25 di november. Feliz merdia di mi parti tambe y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Parlamento ta aproba pa gobierno deposita 170 miyon florin den APFA pa garantisa un cobertura di 100% den futuro y adicionalmente Staten a bay di acuerdo tambe pa legalisa e asina yama health tax pa financia gastonan di e seguro medico general pa gasto di malesa. Minister di Finansa a sinta te marduga den Staten ora a aproba e dos iniciativa di ley aki. Staten, despues di un seshon ku a kuminsá djaluna, a aprobá dos konsepto di lei importante den e mardugá di djamars. Un di e leinan inisiativa aki ta un areglo nobo pa APFA. Ta un proseso ku a kuminsá basta aña pasá kaba i ku a kulminá e aña aki na 28 di mei den kuadro di e diálogo sosial. El a kulminá den un protokòl kaminda ku e gremionan i gobièrnu a kombiní diferente kambionan pa renobá I pa simplifiká tambe bo por bisa e areglo di penshun manera ta eksistí i manera ki ta wòrdu ehekutá dor di nos fondo di penshun ku ta APFA. I esei a wòrdu e kombenio ei a wòrdu tradusí den un konsepto di lei i e konsepto ei dus ayera tabata pa aprobashon den Staten i a wòrdu deliberá basta largu intenso riba djele. Minister di Finansa ta splika kiko ta e kontenido di e areglo nobo ku Staten a aprobá pa ku APFA. E areglo ta wòrdu bo por bisa pa esnan ku ta bai ku penshun. Den futuro e ta wòrdu renobá i e ta wòrdu bo por bisa tambe akoplá na desaroyonan moderno. Un di eseinan ta ku e lo wòrdu e sistema di penshun a wòrdu akoplá na e edat di AOV, dus empleadonan públiko tambe tin ku bai dus te 65 aña den futuro. E ta un periodo di dies aña ku bo ta bai den e sistema ei pa nan por bai ku penshun. Gobièrnu mester a garantisá e kobertura di e fondo di APFA. Gobièrnu a garantisá e fondo di penshun su rendimiento dor ku nos lo depositá un suma di 170 mion den e fondo ei, sigurando asina ei muy en partikular e penshunnan aktual, pasobra nos tur sa pa motibu di e krísis global ekonómiko ku tin rendimientonan di e institutonan finansiero a kai atras, bo ta wete na Banko Sentral, bo ta wete rònt mundu, bo ta wete tambe den e fondonan di penshun na Hulanda kaminda ku nan a redusí último añasnan e penshunnan ku nan ta pagando i pa evitá esei gobièrnu dus su su kontribushon den e plan aki ta un depósito di 170 mion florin. Adishonalmente Parlamento a trata e konsepto di lei pa e asina yamá health tax. Ta trata di un impuesto konsignatorio a base di 1% di BBO dediká na finansiamentu di AZV. Suma ku lo wòrdu kobrá dor di tur komersiante ta bai den e fondo di AZV pa asina ei tambe fortifiká e fondo, fortifiká e finansiamentu di e sistema di kubrimentu di gastunan médiko ku nos tin den AZV. E lei ta stipulá kon e kobransa ta bai ta i kon e sierto traspasonan di e fluho di kobransa tur luna mester bai via Belastingdienst. Komersiante mester pag'é huntu ku su pago di BBO na ofisina di impuesto i e ontvanger tin e obligashon legal ku promé ku 15 di luna di e luna siguiente e tin ku transferá e suma aki pa AZV. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.